Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islami wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us mercy and blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Kiban mi, na muphom? Aku peugah lé Teungku Iskandar ureuëng bahasa Inggris inong dudoe teuuroe-uroe. Buat langkah nyang peurtama, seunantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalalun, nyang mana oleh Allah bak malam nyang berbahagia raya nyoe ka geubri keuseumpatan, ka geubri keunikmatan keu geutanyoe beusama, sehingga oleh geutanyoe ka dapat tahadiri bak saboh teumpat nyang di mana di teumpat tersebut geutanyoe mengadakan dakwah Islamiyah dalam memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salah dan salam tak lupa pula geutanyoe alamatkan sudi kiranya beugeusampoe keu sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada alim-alim ulama, baik ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik Gampông Paloh Punti, Kota Lhokseumawe. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Gampông Paloh Punti dan Teungku Imum-Teungku Imum gampông yang lain yang hadir di bak malam yang berbahagia raya nyoe. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada panitia pelaksana kegiatan di bak malam yang berbahagia raya nyoe. Takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Ketua Pemuda Gampông Paloh Punti, Kota Lhokseumawe. Kemudian takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang istimewa kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Alhamdulillah, bak malam yang berbahagia raya nyoe, geutanyoe mantong geubri keuseumpatan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lôn meurasa bangga bak malam nyang berbahagia raya nyoe, lé geutanyoe bersama mantong taadakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun bak ujong penghujung daripada buleuen Jumadil Akhir. Nyoe ka jitamong 24 daripada Jumadil Akhir. Alhamdulillah, bak malam nyoe ulôn tuan sengaja, Mi, na deuh su lôn, Mi? Deuh, kana su tangoe lagée nyoe lôn kalon hana jih, hana meugeuma. Na deuh su lôn, Mi? Nyang bak jalan na deuh su lôn? Nyang di likot? Alhamdulillah. Bak malam nyoe sengaja lôn, Mi, lôn yue pasang lampu saboh teuk. Kareuna bunoe hana lampu. Kareuna geutanyoe pih ureuëng itam dongkor. Ban ka hana lampu kon gawat, dipike bajée meujak-jak teuk. Hana tadeungoe nyoe masa saweue. Maka lôn yue pasang lampu. Dan teumpat lôn tinggai, Mi, alue ié putéh. Walaupun neu itam, teuteuh bék meudawa ngon nan gampông. Nan gampông lôn alue ié putéh, walau lôn ureuëng alue ié itam. Nyan jeuet keudawa, bék dawa nan gampông deuh nyang phon-phon ilée. Walaupun itam, itam boh sala, walaupun itam ramé nyang galak. Tapi bék neupike nyan lôn pih kana ma aneuk miet. Hai reuncana neuk tamah saboh teuk inoe lôn tanyong bunoe na peugah. Alhamdulillah, Mi, nyang na neumé aneuk miet, Mi, neupeuseungab, Mi. Nyang na neumé aneuk miet neupeuseungab. Meunyoe teukeudi lawan ngon dot, neubi dot, Mi. Apabila hai lawan ngon dot, neubi dik. Neubi dot, neubi dik, teutap hai lawan, neugiduek. Ha? Maté. Boh pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Bak awai that neumeudawa droe. Kan ka? Alhamdulillah, bak malam nyoe luar biasa antusias. Bak gampông geutanyoe luar biasa. Nyoe hasil daripada kerjasama ureuëng muda ngon aneuk tuha. Sehingga lé Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam, di dalam kitab Minhajul Abidin, geunukil kembali di dalam kitab Sirajut Talibin karangan Syekh Muhammad Dahlan Al-Jampis. Yang pertama, Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Tagalom tapeugah lahé Nabi, tapeugah masalah-masalah laén ilée kon jeuet, Mi. Lahé Nabi pajan, Mi? Lagée tapeugah abang ngon manyét lagoe. Lahé Nabi pajan, Mi? Cok uroe. Karena meunoe tanyoe tapeugah haba jiôh, karena terhalang dengan aspal. Maka watée tanyoe payah, adak jeuet bak teungoh video. Lôn sengaja lôn yue pakat taloe beupanyang, karena buet kontak barang peue bak ureuëng inong ni. Tapeuteutab ureuëng inong ilée, meunyoe ureuëng inong teutab, insya Allah ureuëng agam teutab. Man meunyoe teukeudi ureuëng inong hana teutab gak woe, ureuëng agam lagée teu SMS juga woe keudroe. Maka droeneuh mi neubeuteutab. Karena droeneuh sinyal barang peue. Lahé Nabi pajan, Mi? Su. Suboh kon sunat. Suboh. Lahé Nabi suboh, rab-rab suboh, eunteuk tapeugah jeuet. Jeuet. Neuduek. Beutôi. Lôn kuawoe. Berarti tapeugah teuntang laén ilée biôh. Allah neupeugah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Berpegang talilah, berpegang teguh di tali Allah, wa la tafarraqu. Bék geutanyoe cre-bre. Watée geukheun hablon, di dalam kitab Hasyiah Sawi ala Jalalain karangan Syekh Ahmad bin Muhammad As-Sawi menjelaskan bahwasanya arti hablon ai dinil Islam, yaitu berpegang teguh di tali Allah, yaitu agama Islam. Inan geuyue mumat beukong lé Allah Taala keu geutanyoe. Sehingga Imam Al-Ghazali di dalam kitab Minhajul Abidin Neupeugah, "Kunu kal yadaini, wala takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu, dan janganlah jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Geuyue peugöt lagée dua jaroe. Nyoe malam nyoe mi lôn lakée meuáh. Memang su son lagak nyoe. Memang su son lagak. Su lôn sagai hana lagak mi. Karena lagée biasa memang ka tieb-tieb malam. Geutelepon lé Teungku Iskandar geupeugah, "Baroesa malam minggu baroesa." Geupeugah lé Teungku Iskandar, malam minggu baroesa teujadi saboh halangan ka lheueh teuschedule kana lam buku lôn, sehingga geulakée malam minggu. Lôn peugah, "Insya Allah lôn kalon malam minggu," karena lôn na jadwal cit bak teumpat laén malam minggu, man demi beliau selaku abang lighting bak Misbah, alhamdulillah lôn langkah keunoe. Dan malam nyoe mi bék nak preh lagu, bak lôn hana lagu. Ka lheueh geukheun lé Teungku Gurée bunoe karab saboh album. Bak lôn hana lagu mi, dan bak lôn hana lucu. Meunyoe teupeulée keu lagu, si beureughek dahôi. Meunyoe beureughek le lagu. Dan meunyoe keu lucu, ina teuron. Ina teuron, Teungku Haji Umar. Nyan na lucu, meunyoe bak lôn hana lucu mi. Lé nyan lucu hana, lagu pih hana, su pih lagée haba peugah bunoe tieb-tieb malam lôn jak. Karena meunoe mi ureuëng jak bak dakwah macam-macam. Karena ureuëng jak bak dakwah macam-macam. Ladôm jak bak dakwah. Nyang ka abéh nyan. Ladôm jak bak dakwah, geuneuk kalon teungku. Nyan tu. Ladôm ureuëng geujak bak dakwah, kon geudeungoe dakwah, geukalon teungku. Apalagi lagée-lagée ureuëng inong kiban, Teungku Ibnu Sa'dan nyan na ganteng, na teumbon, na panyang, na meukumiek. Macam tingat geuh, hana mi. Karena ureuëng jak bak dakwah macam-macam. Ladôm, ladôm jak bak dakwah, cit geuneuk deungoe lagu. Geudeungoe lagu, meunyoe hana lagu, teungku dakwah gak woe. Han geutem deungoe geuh nyan. Meunyoe keu lagu bak beureughek, beureughek dumpeue na jih, manok na, kaméng na, iték na, dumpeue na jih. Banda cék meurumoh meukeureupoh itan. Mam nyoe kombong geutanyoe ureuëng Aceh luar biasa. Reman geutanyoe ureuëng Aceh luar biasa. Hai dub na reman geutanyoe, dub tajak u blang, tateumé di kupang keuieng sira tacuma-cuma. Memang reman geutanyoe. Ureuëng inong hayeue lom geujak u blang, luwa dalam geusok i luwa. Cukôp reman geutanyoe ureuëng jak u blang. Maka ngon ureuëng Aceh hana peue mayang-mayang jak u blang geuteumé di kupang keuieng. Nyan mi. Maka persatuan luar biasa. Malam nyoe persatuan luar biasa, aneuk muda antusias luar biasa. Maka neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Kunu kal yadaini wala takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu dan jangankan jadi dirimu bagaikan dua telingamu. Geutanyoe mi, ayah, geuyue lagée dua jaroe. Geuyue lagée dua, meunyoe lôn kheun ja, neueu teuh babah lôn, ro neukheun. Jaroe. Geuyue lagée dua jaroe, bék lagée dua, kon punyie, punyueng. Dua punyueng. Geuyue lagée dua jaroe. Kiban dua jaroe, Teungku? Ci na kalon dua jaroe keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Nyang keuh aneuk muda gampông. Jaroe wie ngon jaroe uneuen keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Mi, jaroe uneuen tapajoh bu ngon jaroe uneuen. Tabi saleuem watée meurumpok ngon gob jaroe uneuen. Tacok kuéh ngon jaroe uneuen. Sigoe-goe tamat cewek ngon jaroe uneuen. Seudangkan jaroe wie bagian klinik servis. Jaroe wie bagian klinik servis, pat bu nyan bagian klok-klok leubo jaroe. Jaroe wie bagian klok-klok leubo bui. Tetapi kerja sama walaupun tak sama kerja. Meunyoe gatai jaroe wie hana ituah SMS lé jaroe wie bak jaroe uneuen langsung igaru. Meunyoe gatai jaroe wie langsung jaroe uneuen igaru. Kerja sama walaupun tak sama kerja. Sehingga watée ka kerja sama walaupun tak sama kerja, Jaroe wie ngon jaroe uneun keureuja sama. Saking sayang that jaroe uneun ibi incien sineuk keu jaroe wie. Ibi incien sineuk keu jaroe wie. Lheueh ibi incien keu jaroe wie sineuk, ibi jeuem-jeuem lom keu jaroe wie sineuk boh. Ikheun lé jaroe uneun, "Oh, oh, hai jaroe wie, kok sayang ku keu kah hai jaroe wie. I kah buet keu bagian luek-luek leubo, sayang that kubi incien keu kah sineuk jeuem saboh." Iseuôt lé jaroe wie, "Gét lôn teurimong." Maka tapakèk jeuem keu rot jaroe wie, tapakèk incien sineuk adak rot jaroe wie, beda ngon thon-thon 2018. Nyan ma 10 neuk incien geuyok tu. Nyan laén deuh. Maka keureuja sama takalon. Han geubi geutanyoe lagèe dua punyueng takalon dua jaroe. Awaknyan teutap keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Mi, mi, keunoe neukalon mi. Jaroe wie ngon jaroe uneun, ci neukalon. Meunyoe teukeudi jaroe uneun ikeue jaroe wie u likot. Meunyoe jaroe wie ukeue jaroe uneun u likot. Contoh watèe tajak lé. Watèe tajak. Keureuja sama walaupun tak sama keureuja, jaroe wie u likot, jaroe uneun ukeue. Jaroe uneun ukeue, jaroe wie u likot. Hana meukreueh mandua. Seandai jih sama-sama beukreueh, luar biasa hai teupiké nyoe. Meunyoe roh jaroe uneun ngon jaroe wie meukreueh sama-sama, ikheun lé jaroe uneun lôn kujak ukeue, iseuôt lé jaroe wie, han, ikèe beu ukeue. Han jeuet, lôn ukeue. Ikheun lé jaroe wie, han, lôn ukeue. Meunyoe sama-sama ukeue mi meunoe tajak, eh? Ha. Nyan lagèe robot jak ni. Ma meunyoe seandai jih mandua beu u likot, mandua beu u likot, ikheun jaroe wie, lôn u likot. Ikheun lé jaroe uneun, han, lôn beu u likot. Meunyoe mandua u likot, watèe tajak keu meunoe. Lagèe manok teubalek. Maka keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Han geubi geutanyoe lagèe dua punyueng. Mi, punyueng wie ngon punyueng uneun na tom meurumpok mi? Na tom meurumpok? Han tom meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneun. Pajan meurumpok punyueng wie ngon punyueng uneun? Watèe na ulèe geutanyoe yub ban mantong giléng. Watèe ka na ulèe geutanyoe yub ban mantong giléng, nyan ka meurumpok dua. Hana guna lé adak meurumpok, ka anco. Hana guna lé. Maka geutanyoe beulagèe jaroe, maka malam nyoe luar biasa. Lam gampông geutanyoe luar biasa, na keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Nyoe bak tapeugöt podium nyoe mantong na keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Meunyoe roh tapeuleueh bak ureueng tuha han teudong podium nyoe meusibuleuen. Han teudong teuglong lagèe nyoe, pasang ata-ata nyoe han teudong. Meunyoe roh bak ureueng tuha. Roh beutôi-beutôi apa cha, nèk ki apa leh. Watèe geukheun lé apa ki, hai ka peuék nyan, sigoe geukheun lé apa leh, hai ka peuék, sakét keu engko. Kayue ék isaleh watèe, kayue ék isaleh. Isaleh han jeuet jih, asai ék watèe mubak-bak até. Nyan na peue bak geumeudawa teuntang peugöt podium, pakon ureueng tuha. Tapi meunyoe aneuk muda, sabe aneuk muda pih han jeuet. Meunyoe hana instruksi dari ureueng tuha, han jeuet cit tapeugöt lagèe nyoe. Karena aneuk muda mantong darah panah. Aneuk muda mantong darah panah. Sidroe pasang inoe beukuneng kinoe, ikheun lé peumuda teureudôk, han jeuet beukuneng u likot. Oh han jeuet, beukuneng u sampéng. Oh han jeuet. Tapi na keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda, terlaksanalah kegiatan nibak malam nyoe. Maka beuna keureuja aneuk muda ngon ureueng tuha. Maka cit takalon meunyoe na keureuja sama aneuk muda ngon ureueng tuha. Watèe seumayang tarawèh mi. Watèe seumayang tarawèh aneuk muda ngon ureueng tuha keureuja sama luar biasa cukup galak deuh. Watèe seumayang tarawèh aneuk muda nyang dong imum, meukeunong dong imum Teungku Iskandar. Keudong imum tarawèh. Geukheun lé Teungku Iskandar, "Saf sufufakum rahimakumullah." Saf lurus dan tupat. Gobnyan dong imum tarawèh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Bèk na kheun sampai droeneuh teuk. Lôn peujeupa. Geutôi geukheun ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun." Habéh geukheun ayat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Poh 9 lewat 10 minét geutanyoe ka bak keudè kupi. Geuteuôt lé ureueng inong lé Nek Syah. Mantap that imum malam nyoe. Lagèe taék keu padé seudar, bak takongan geubalap. Geuteuôt lé Nek Ti sidroe teuk, "Oh man, cukup mantap imum malam nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kèe meuteupôh keu rumoh kheun. Geuteuôt lé lom aneuk muda, "Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah." Habéh. Na keureuja sama aneuk muda ngon ureueng tuha. Tapi ci tapike lé geutanyoe meunyoe ureueng tuha ada imum. Ureueng tuha na umu 65 gobnyan imum taraweh meunan. Bak Allahu Akbar, bak usalli mantong, yo geutanyoe-tanyoe. Kon tahina, realita teujadi, hana keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Watèe geukheun usalli mantong, yo geutanyoe. Oh, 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 usalli. Oh, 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 usalli. Usalli sunat tarawih rakaat Allah. Ditanyoe kabar gobnyan mantong Allah. Bar. Barô bar geutanyoe ka lheueh doa iftitah. Geutarek ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Aneuk muda lalè meuteumèh keudroe. Dang tuha, ureueng tuha nyoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka abéh. Geuteuôt lé ureueng tuha laén. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhana hai Malikil Ma'bud. Subhana hai Malikil Maujud. Itu lé aneuk muda ka abéh geukheun, itu lé aneuk muda teungku. Padub taraweh malam nyoe lagèe biasa 20. Nyang kana padub lapan, singoh sambông lom cok uroe. Cok uroe pakat sambông lom. Neu, meunyoe teukeudi hana keureuja sama ureueng tuha ngon aneuk muda. Meunyoe roh aneuk muda, woe bai woe-woe aneuk muda nyang na-na bak dayah lagèe teungku tanyoe luar biasa su gobnyan hai iko. Enggak sanggup kita foto. Su gobnyan. Watèe geuazan luar biasa watèe azan ini. Aneuk muda nyang azan. Soe nyang azan? Teungku Huswatur Ridha nyang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na ibadah bulèe ni? Ha? Ranti mau bulèe dah, mau ibadah. Ka. Bai azan. Iteuôt lé dia. Cukup lagak tu azan. Tahu azan? Wah, aneuk muda dan Teungku Huswatur Ridha cukup lagak, meudring tu. Dari han ék geujak u meunasah u meuseujid, ék geujak. Dari han ék geujak u meuseujid, ék geujak. Dari han ék geuseumayang, ék geuseumayang. Pakon? Komando phon bereh. Bak azan mantong garang ureueng. Nyoe cit realita teujadi bak gampông geutanyoe, hana bak gampông geutanyoe, hana luar biasa gampông geutanyoe. Hana su lagak-lagak mandum gampông geutanyoe, paléng-paléng sidroe dua. Lhèe peuet, teuh dong le cit. Paléng-paléng na sidroe dua gampông geutanyoe, nyang tuha that. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seuôt lé kati sampoe rumoh, "Oi, pat meukumat beko lé seupôt-seupôt." Beko, ipeugah. Ka lheueh geuazan lé pacah, ka hék geuazan. Keu ureueng meusidroe tan jak u meuseujid. Meusidroe tan jak u meuseujid, gobnyan geupancéng ngon seulaweuet saboh. Sallallahu sallama alahai alan, keupeue geupakè alahai hireuen. Geupancéng ngon seulaweuet ngon jak dua droe. Limong droe nyang jak. Aneuk miet lhèe droe, nyang sakét-sakét sidroe. Bileue sidroe, limong seumayang. Pakon nyan ban model. Maka beuna keureuja sama aneuk muda ngon ureueng tuha. Beuna keureuja sama. Mi, bak geutanyoe jinoe, memperingati Maulid Nabi peuet buleuen mi, bak gob hana. Tok di Aceh peuet buleuen memperingati Maulid. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Geutanyoe ka trok bak Jumadil Akhir bak 24. Ka han ék bak Jumadil Awal, han ék bak Rabiul Awal, tapeubuet bak Rabiul Akhir. Ka han ék bak Jumadil Awal, tapeubuet bak Jumadil Akhir. Ka han ék bak Jumadil Akhir, jak bak khauri gob mantong. Memang cit ka mampu buleuen ka han ék jak khauri gob. Meunyoe daerah-daerah gob hana mi. Daerah gob lagée lôn tinggai di Medan, bak Modern Islamic Boarding School Ma'had Muhammad Saman. Di Medan lôn tinggai, ideh hana treb peugah haba, siteungoh jeuem peugah haba, habéh teuga peugah haba 40 menit. Habéh niet dakwah Maulud ideh 30 menit. Ibi keu kueh kotak nyang na dua krek, aqua saboh, ie ru, preh hana ru meudong dalam lôn. Ie ru ibi, peugah haba hana treb, cuma siteungoh jeuem teuga. Malam siteungoh jeuem teuga peugah haba hana treb. Baleueh tapeugah haba siteungoh jeuem, ijok seudeukah 4 juta. Malam nyoe lôn peugah haba 3 jeuem ataupun 2 jeuem nyoe, hom lheueh padub gak jok. Tapi kon nyan peureulée peugah, ilôn mi hana kuat pike nyan. Mubacut hana kuat pike masalah nyan, bah pike lé panitia mantong. Pana ék tapike nyan geutanyoe. Kan kai lé. Geutanyoe beuna kerja sama mi. Maka meunyoe na kerja sama luar biasa mi. Idroe mi na tom neutagun-tagun kuah pliek. Na tom neutagun kuah pliek. Nah, watée tatagun kuah pliek ci neukalon keu na kerja sama antara kuah pliek. Barô jeuet keu kuah pliek na kerja sama. Meunyoe teukeudi takeurja, tatagun kuah pliek neukalon. U peue tapakai? Utu. Utu, utuha. Gulée jih, ôn muda. Ôn mulieng, ôn mulieng muda. Boh mulieng, boh mulieng muda. Boh cawieng, cawieng muda. Rubong, rubong muda. Watée tajeuet, jeuet keu kuah pliek. Luar biasa. Utuha ngon ôn muda. Tapi meunyoe sama-sama tuha, hai tapike cit mi. Ban tatagun kuah pliek sama-sama tuha. Boh u tuha. Rubong hana rubong, peureudée trieng neukoh. Tuha. Nyan jangankan tanyoe dong pajoh, meubui ya tren hai. Tapi meunyoe teukeudi sama-sama muda pih hai, tatagun kuah pliek sama-sama muda. U, u muda. Tatagun kuah pliek, u, u muda. Gulée muda. Rubong muda. Dumpeue-dumpeue muda. Lagée peureuté mutah asée. Hai deuh, jangankan geutanyoe meunyoe ya tren hai. Tapi meunyoe sama-sama keureuja, tuha ngon muda, luar biasa gampông geuta, di gampông geutanyoe. Alhamdulillah, malam nyoe luar biasa. Nyan tingkatkan aneuk muda, keukuatan, kerja sama geutanyoe nyang muda. Sama-sama taseumike keu agama, sama-sama. Lôn na padub-padub pat lôn dakwah bak-bak aneuk muda. Di Lhoksukon lôn dakwah, aneuk muda nyang peuduek, luar biasa antusias aneuk muda. Di Simpang Ulim, Matang Seupeng lôn dakwah, aneuk muda cit. Malam nyoe aneuk muda cit luar biasa. Tapi han seb ngon peuduek dakwah mantong neujak hai beuet-beuet sigoe-goe. Ya, nyang aneuk muda neujak beuet sigoe-goe. Ya, na beuet di gampông neujak. Adapun jeuet neumeu'en lotre ngon-ngon, malam nyoe lôn jak, malam singoh kée jak. Bék mandum meusidroe hana jak. Bak dakwah tatem, tapi bak beuet hana tatem. Bék meunan. Dakwah tetap berjalan, beuet juga akan berjalan apabila na keinginan ataupun rasa yang tanyoe lakukan. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe keudua poin. Hana tacerita lé tentang pakiban proses lahé Nabi, karena geutanyoe ka bak ujong. Ka bak ujong, hana tapeugah kiban cerita lahé Nabi lé. Karena nyoe ka bak ujong, tapeugah peue-peue laén mantong tentang lahé Nabi, karena sering-sering that ka lheueh tadeungoe. Maka malam nyoe lôn tuan ingin sampaikan, pakon geutanyoe tarayakan uroe lahé Nabi. Salah saboh jawaban jih adalah untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Kiban cara tasyukuri nikmat Allah Taala? Deungon tapeugét maulid, maulud na tameukhuri. Sehingga deungon tameukhuri taundang aneuk-aneuk yatim, taundang fakir-fakir miskin, itu tanda syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala nyang ka geupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama keu droeneuh mi nyang inong-inong. Luar biasa perjuangan Rasulullah. Mi, lôn tanyong bak droeneuh mi. Ka beureh. Sabai ureuëng droeneuh that neu-eu honda neungieng lé keudeh, neu-eu lé keunoe mata lagée mata bieng. Ka. Mi, lôn neutanyong bak droeneuh mi. Nyoe that jadi kugroe kuyue beliau. Ka. Lôn tanyong bak droeneuh mi, Nabi Muhammad soe nan geuh mi? Nabi Muhammad soe nan geuh mi? Neuseuôt hai bèk teungiek-ngiek lôn. Soe nan Nabi Muhammad? Muhammad. Nyan Maulud 2020. Maulud 2021 nyoe lôn tanyong. Soe nan Nabi Muhammad? Soe nan? Muhammad. Oh, jeuet cit hana dawa. Meutuléh di dalam kitab Dalail Khairat. Di dalam kitab Dalail Khairat nan Nabi luar biasa, cukup le nan Nabi. Toha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Qasim nan Nabi, Muzammil nan Nabi, Mudassir nan Nabi. Le that nan, nan Nabi Muhammad. Tetapi nyang neuboh nan lé Abdul Muttalib, Muhammad. Nyang na di alam malakut, yaitu di langét nyang ketujoh. Mi, na neudupat mi langét ketujoh, bèk hék tapeugah. Na neudupat langét ketujoh? Na neudupat? Hana dupat langét ketujoh. Di wateueh langét nam. Langét tujoh hana dupat lé, di wateueh langét nam. Ka. Di alam malakut nan soe? Ahmad. Ahmad. Di alam dunia nan Muhammad. Maka nan Nabi cukup le mi. Tinggai keunan lam seulaweuet aneuk geutanyoe, tapi seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Yasin Habibillah, kekasih Allah. Maka nan Nabi nyan. Maka watèe tadeungoe nan Nabi kon lagak. Watèe azan-azan bak-bak meuseujid, takalon, nan Nabi cukup mulia. Watèe azan-azan bak-bak meuseujid, takalon, ya, nyang lagak-lagak tu watèe geuazan, baik Maghrib, Isya. Watèe geukheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watèe tadeungoe, kon lagak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan nan Nabi. Meunyoe takheun deungon nan Nabi laén, jeuet mi. Seudikit takheun, "Asyhadu anna Daud." Hai nyan nan Nabi cit. Na lagak, na göt. Ataupun, "Asyhadu anna Yusuf." Na göt. Tapi watèe ka nan Nabi Muhammad, cukup lagak. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nan Nabi cukup mulia mi. Nan Nabi geutanyoe cukup mulia. Dub nan Nabi geutanyoe mulia, meutuléh di dalam kitab bahwasanya di dalam kitab Ajarumiyah, di dalam karangan Syekh Muhammad, di dalam meutuléh watèe geukheun salatu wa salamu, neupeugah di dalam, "Bi'izzati wa jalali la u'adzib man usamma bi ismika ya Muhammad." Geutanyoe harôh taturi nan Nabi. Tanyoe taturi Nabi, kiban cara tapeugah taturi? Kiban cara tapeugah geutanyoe cinta keupada Nabi, teutapi geutanyoe hana taturi soe Nabi? Keunan ikheun lé si Emi ngon blah deh Malaysia. Ikheun lé si Emi, "Demi cintaku padamu, ke gurun ku ikut denganmu, walau harus berpisah jiwa dan raga." Raga-raga itu mita. Raga-raga, demi cintamu, demi cintaku padamu. Jiwa ngon raga pisah. Sidroe aneuk muda di Paloh Punti, sidroe aneuk muda. Buet aneuk muda tersebut AU. Putra AU Teungku, Angkatan Udara, buet AU. Buet AU dari uroe Senin sampai uroe Sabtu. Telepon sidroe aneuk dara. "Dek, na lôn, Bang." "Uroe nyoe uroe Sabtu, Dek, teungoh minggu." "Nyoe, Bang." Jak tajak meu'en lah ujong blang. Dari uroe Sabtu, dari Senin sampai Sabtu ikubah péng, na i-EU siuroe 100 bak. Na ikubah péng ka meupadub, jak keudeh u laôt. Phon ipeuduek likot honda raga. Demi cinta, raga-raga ipinah, ipeuduek raga éh laén. Ipeuduek raga laén, watée ipeuduek raga laén, nyan ka meulayeue. Cinta membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan, jangan bilang cinta kalau tidak mau berkorban. Cinta, sidroe aneuk dara. Cinta, ikheun dek gét, nyan ban trok u laôt, ka trok u laôt ka ipeusan. Nyan cara hôi toke model pruet jaroe, srop geuti jaroe. Heh, Fanta dua. Ka Fanta. Dai kheun lé tinang nyan, "Abang, mi guyeng, Bang." Ka awai keu mi goreng, peusan lom mi goreng. Serai duek-duek na 15 minét teuk ikheun lom, "Abang, aneuk kacang, Bang." Hai pike tigam nyan jangankan kacang, geureubak kacang ibloe. Watée lheueh dumpu-dumpu kai puwoe seupôt trok rumoh, barô ibuka dompet, bak ngieng péng ka abéh, tingat ni kali jok keu burông punjok jih bunoe. Pakon? Karena nyan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak ada pengorbanan. "Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu." Barang siapa yang cinta sesuatu, maka sering dia sebut namanya. Sering disebut nama. Contoh, sidroe aneuk dara galak sidroe aneuk agam lam kama, iklik. Karena cinta pasti ituri. Cinta pasti ituri. Sidroe aneuk dara iklik lam kama. Geutanyong, "Hai ni, pakon keu klik?" "Ilôn ka hana lé ngon abang jih." "Pakon tho?" "Hom hana kutu tho, ék nyoe." Cinta harus taturi. Bék tapeugah cinta meunyoe hana nyan putra nyan. Ka mat-mat karton putra nyan. Seudeukah. Ah, nyang seudeukah nyang mi, neutiek mi ju hana meudaleh. Ya, nyang na péng neutiek, bék na eu ôn siribée. Nyan ôn siribée duek lom peugah, "Ya Allah, neubi syeuruga." Siribée syeuruga. Nyan mi neujok ju, nyang na méuh-méuh jok ju méuh-méuh ju lé. Neupleuh encien-encien surat singoh dak jok keunoe. Bak aneuk dara bék treb that neudong, hana jeulaih aneuk dara lawét nyoe taloe takue, hana jeulaih taloe batu ikat di boh batang selek saboh. Bék treb that neudong. Takot itiek siribée cok 10. Ha, luweh ju luweh, bak-bak kacang nyan, bak-bak kacang neulakée, bak-bak balon. Gobnyan ka meukat bak lôn dakwah. Nyan neulakée, neulakée. Bak-bak kacang neuwét. Ka. Berarti cinta membutuhkan pengorbanan. Nabi Muhammad nan geucukôp mulia. Nabi Muhammad nan cukôp mulia. "Wa izzati wa jalali la u'adzib man ismika ya Muhammad finnar." Han lôn siksa, hana lôn adeueb sidroe-droe nan nyang sama lagée nan Nabi Muhammad. Sehingga nan Nabi cukôp mulia. Mi, baroesa keujadian bak thon 2020. Baroesa keujadian bak thon 2020 na sidroe presiden Perancis. Na sidroe presiden Perancis nyang meuhina nan Nabi geutanyoe Muhammad. Soe nan presiden Perancis nyan? Manuel Macron. Soe nan mi? Manuel Macron. Leh Macron, leh Marcon, ho. Nyan di Manuel Lempap nyan. Lé Manuel Macron meuhina Nabi geutanyoe Muhammad. Ipeugét saboh video, video Nabi geutanyoe Nabi Muhammad dinonton barang. Nonton bareng. Ikalon sama-sama Nabi geutanyoe ipeugét sebagai karton. Sehingga beudôh ureuëng geutanyoe mandum, ureuëng Islam khususnya memboikot ubena produk-produk Perancis watée nyan. Salah saboh produk Perancis yaitu Aqua. Nya. Aqua nyoe adalah produk Perancis. Man ka ibeuet malam nyoe hana peue tajieb ju lé nyang laén bék lé nak bloe. Neubloe ju ié ro, ié mata ié. Taboikot produk Perancis kali nyoe. Ka bak Perancis hana eungkot, di Perancis hana tanaman. Tabuktikan bak Perancis jihina Nabi geutanyoe Muhammad. Nyang leupah gura mi kon peue laén bak geutanyoe. Meunyoe gob hina, meunyoe gob hina Nabi geutanyoe biasa-biasa mantong. Teutapi meunyoe roh ureuëng droe teuh nyang hina hana beungéh teuh. Kiban tahina, mi, geutanyoe nan aneuëk teuh Muhammad. Yo hôi inoe di Paloh Punti, Ahmad. Nan Muhammad, yo hôi Ahmad. Bahkan dipeugét keu lagu, Ahmad Bheng toh guntot teukeujot kaméng. Ahmad Bheng toh guntot teukeujot kaméng. Nyan penghinaan terhadap Nabi. Penghinaan besar terhadap Nabi, takheun amat bheng teugeuntot teukeujot kaméng. Nan Nabi nyan. Geutanyoe hantom tahôi aneuk teuh, neuk keunoe jak. Tapleue campli bak babah ikheun nan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad cukup mulia. Bahkan hôi amat bheng. Nan di gampông geutanyoe, memang ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh galak-galak peupleue bahasa. Nan cukup göt tho nan. Nan Abdullah. Abdullah. Trok keunoe paloh punti, idolah. Bahkan peugöt lagu lom, dolah doling boh leupeng anak-anak, ék mak ditagun, ék aduen ipeulemak. Ipeugöt keu lagu. Dolah doling boh leupeng anak-anak, ipeugöt keu lagu. Abdullah nan ayah Nabi. Tho lom, Abdul Muthalib. Soe Abdul Muthalib? Nek Nabi. Trok u gampông geutanyoe keunoe paloh punti, I Talib. Nan Ismail, nan Nabi Ismail. Trok u gampông geutanyoe, I Mae. I Mae. Meunyoe jeuet keu bapak, Pae, gawat lom. Meunyoe jeuet keu teungku, Teungku E. Keumudian lom, nan tho Ibrahim. Dan nyang meukat keuripèk keudeh u Bireuen ureuëng gampông Paloh Punti. Trok keudeh ubah nan si Bram. Tho nan Bram, di sampéng Brum, Bram, Brum, bagaimana nyan? Ka lewat lom moto. Neu lé, neu. Gèt. Ka lheueh neu mi ka? Ka. Nyan teulingan biasa. Nan geuh tho nyang hina. Droe teuh. Keumudian ureuëng nyang hina produk droe teuh ureuëng droe teuh. Hai jak gob. Nyang hina produk droe teuh ureuëng droe teuh, gob han jihina produk geutanyoe. Hantom jihina. Ada jeuet nyang jaga-jaga bak parkir, nyang jaga parkir meunyoe teukeudi memang ureuëng geutanyoe ureuëng Paloh Punti, neujaga stop siat kenderaan, bék neubi jak, neuyue jak ngon aki dah. Neuyue jak ngon dapa. Ureuëng droe tapi bék gob. Gob ipoh dendeu. Ureuëng droe di inoe nyang na bagian keamanan nyang memang khusus di Paloh Punti, ha, neuyue stop siat kenderaan meudua jeuem. Ha, ataupun geujak ngon dapa, karena ureuëng nyan ureuëng inoe, ureuëng dasar inoe gampông, bék meubuta-buta meuwét-wét. Ka, mah hana konsen geutanyoe peugah haba. Ka. Nyang hina produk droe teuh ureuëng droe teuh, gob han jihina. Gob han jihina produk droe teuh. Nyang hina ureuëng droe teuh. Contoh lôn peugah, Ayu Ting Ting, na teuingat na mi? Ayu Ting Ting keunan kheun lagu, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Na tom takheun lé geutanyoe mi, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak." Na tom tahina? Hantom. Iteubiet lagu barô Ayu Ting Ting, "Sambal lado, sambal lado, sambal lado." Na tom tahina lé geutanyoe, "Peulacan, peulacan, peulacan." Na tom? Hana. Tapi nyang hina produk droe teuh ureuëng droe teuh, gob han jihina. Nyoe lôn kheun lagu saboh mi. Lagu nyang sigohlom teuingat lôn dan sigohlom teuingat droe. Na teuingat? Na teuingat na? Pane nak tak teuingat nyan geutanyoe. Lagu sigohlom na HP. Sigohlom na HP Android. Mantong na HP titut 11 12 jameun HP raya nyan, meunyoe tatruk bui maté bui nyang ban HP. Ubé raya HP. Mungken meugeutanyoe gohlom lahé watée geupeugét lagu nyan. Kiban mi lagu, neudeungoe beupah, neudeungoe beupah. Bungong jeumpa, bungong jeumpa, meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina putéh kuneng. Nyan eu kana ureuëng kheun ék kaméng. Ilôn hana kuyue kheun. Hana peugét peurjanjian ngon awaknyan ka kheun ék kaméng. Hana. Nyan eu tho geuhina produk droe teuh. Ureuëng droe teuh putéh kuneng. Ék kaméng. Pajan an ta-eu ék kaméng putéh kuneng. Meujampu mirah. Nyan eu ék gajah. Pajan an ék gajah mirah. Isambong lom lé aneuk geutanyoe, meujampu ijo, ék leubo, ék leubo. Yang menghina produk, itulah orang kita sendiri. Hai hina lé gob. Nyang hina Nabi Muhammad kon ureuëng laén. Ureuëng droe teuh nyang hina. Maka mi, Nan aneuk beugöt. Soe nan? Abdullah. Abdullah hôi. Soe nan? Muhammad. Muhammad hôi. Bèk tahôi Ahmad Bheng lé nyoe. Bèk tahôi Dola. Tapi langsung nan beubeutrok-trok tahôi mi. Karena al-ismu ad-doa, nan adalah doa. Kengka, Nabi Muhammad nan cukôp mulia mi. Padahai barang nyang geupeumulia lé Allah bak ureuëng nyan maka mulia ia. Peue nyang geupakèk lé Nabi mulia, geupakèk topi Nabi mulia, silop Nabi mulia, jubah Nabi mulia, seurban Nabi mulia. Beumakna barang nyang ka geupeumulia lé Allah bak ureuëng nyan, ureuëng nyan ka geupeumulia, peue nyang geupakèk lé ureuëng nyan mulia. Cuntoh, neuk, neuk, bèk karu, neuk, wak peubeuet ma keuh bèk karu lé. Ka. Barang nyang geupeumulia, cuntoh, Abu Tumin blang blah deh. Tameulakèe beuseuhat. Abu Kuta. Tameulakèe beuseuhat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Abu Kuta na geupakèk peci. Dubna hareuga peci saboh teungku? Abéh meuhai peci hareuga 50 ribèe. Akan teutapi peci nyang geusôk lé Abu Tumin ngon Abu Kuta beda. Watèe geublah topi Abu Tumin geupeuduek ikeue geutanyoe, nyan 2 meter tuah tabuta ngon topi Abu Tumin. Nyan ban tageusé ngon topi Abu Tumin. Pakon lagèe nyan tapeugöt? Karena nyang sôk mulia. Teuka teutasôk lé geutanyoe peci geutanyoe. Apalagi teungoh-teungoh meu'en bola. Taduek bak keudè beuti teungku-teungku, tasôk topi geutanyoe, srap tasôk topi. Cit ka trok ureuëng laén jikhôb bak ulèe, keunoe nak duek teungku, nyan bak ulèe jikhôb topi. Keunoe nak duek, tacit biôk, kai lakèe cit bak teungku. Kangkai lé. Ka saboh. Silop. Silop ureuëng sôk mulia, maka silop-silop mulia. Cuntoh, silop Abu Kuta sôk, silop Swallow, silop Abu Tumin sôk, silop Swallow. Hareuga padub mi silop Swallow saboh? 100 ribèe. Ah, lôn piké 100 mi, 100 kupiôh dakwah. Kuangkat silop keudroe ku. 10 ribèe hareuga silop. Ci neukalon silop Abu Tumin sôk ngon Abu Kuta sôk. Nyan mi neukalon moto lé lom. Lewat moto. Ka keunoe eu ju lom. Ka. Silop Abu Kuta sôk ngon Abu Tumin sôk, silop Swallow. Neukalon watèe geujak Abu Tumin, watèe geusôk silop Abu Tumin cit kana ureuëng cok silop geuh nyan. Ho-ho ngon geujak Abu Tumin keunan imè silop. Ho ngon geujak Abu Kuta Krueng keunan imè silop. Pakon? Karena nyang sôk mulia. Silop-silop mulia. Teuka teuk silop geutanyoe. Siat gadôh bak meuseujid. Asai uroe Jumat sabe gadôh silop teuk geutanyoe. Asai uroe Jumat sabe gadôh silop teuk. Padahai bak silop cit ka lheueh tatuléh bak silop, "Sandal ini ada CCTV." Nyan niraba. Nyan ban silop geutanyoe nyoe. Maka silop geutanyoe lagèe haba teupeu bunoe. Hana mulia. Karena pakon? Nyang sôk hana mulia. Meunyoe ureuëng sôk mulia, padahai maka mi barang nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, maka mulialah ia. Barang nyang ka geupeumulia lé Allah bak ureuëng nyan, peue-peue nyang geupakèk lé ureuëng nyan, maka mulia. Ka. Saboh. Saboh teuk. Cuntoh lôn peugah. Mi, ureuëng inong na mulia? Droeneuh ureuëng inong na mulia? Mulia. Droeneuh cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Droeneuh cukôp mulia geuangkat deurajat droeneuh lé Allah. Sigohlom na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ureuëng inong hana yum meu-BO pih. Droeneuh mi hana hareuga meu-BO pih. Tinggai kheun lam lagu neukalon, na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala, iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari, ka jiniet kuéh di dalam cawan, óh ban lheueh dipajoh kuéh nyan, Jiseumpom sinan hana lé guna. Droeneuh ureueng inong hana hareuga. Tapi seumeunjak lahé Nabi, an-nisa imaduddin. Ureueng inong adalah tiang agama. Droeneuh mi, mi, Al-Quran 6666 boh ayat, 114 boh surat. Dalam surat tersebut na saboh surat, surat An-Nisa, surat ureueng inong. Nak teutap dalam Al-Quran surat Ar-Rijal, surat khusus ureueng agam, hana. Maka mi, tidak kalon ureueng inong, keudumpat ureueng inong. Bak-bak ponsel ramé ureueng inong. Bak-bak SPBU ramé ureueng inong. Kemudian bak-bak kidé, kafe-kafe ramé ureueng inong. Kemudian bak label-label sabon, Luv, Dian Sosrowardoyo, ureueng inong. Bak sabon Senzui ureueng inong. Kamoe agam pat? Kamoe agam hana. Pat nyang na kamoe? Nyang keu bak salab, bak pluek kurab. Nyang keu inan kamoe agam. Saboh teuk na kamoe agam, keu na bak sabon cap sampan jameun, na teuingat na. Nyan teungoh kamoe kayôh-kayôh jalô, han meujan-meujan trok. Nyang keu inan saboh teuk tinggai kamoe. Laén ka neukawai keudroe ureueng inong. Maka ureueng inong mulia. Watée mulia ureueng inong, nya, watée mulia droeneuh ureueng inong, berarti neumita konek, neumita konek ngon neuh harus ureueng mulia. Tho, teungku neumita harus mulia. Bék bak Facebook. Bék meuturi bak Facebook, bak Instagram, nyan hana jeulaih ha. Pat meuteumé? Hidayah. Nyan cukôp mulia. Droeneuh mi ureueng inong mulia. Maka mita ureueng nyang mulia. Maka barang nyang ka geupeumulia lé Allah, maka mulialah ia. Geutanyoe cukôp mulia geupeugah lé Allah Taala. Cukôp mulia droeneuh ureueng inong, sehingga mitalah ureueng nyang mulia sama-sama. Kemudian Nabi geutanyoe cukôp mulia, sehingga lé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam geupeurjuangkan agama Islam seulama 23 thon, peunoh deungon peujuangan, peunoh deungon peungorbanan. Aneuk geuh geutinggalkan, istri geuh geutinggalkan deumi saboh peujuangan. Maka ureueng inong beugöt. Maka watée geutanyoe lahé neukalon, maka beugöt, nan aneuk teuh beugöt tabôh. Nan aneuk beugöt tabôh. Tatanyong bak teungku, pakon? Karena nan Nabi geutanyoe Muhammad itu sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam keuhidupan udeb geutanyoe, geutanyoe nyoe jinoe teungoh bak era globalisasi, teungoh disibukkan deungon bermacam-macam kesibukan. Deungon macam-macam kesibukan, cit takalon mi jameun. Cit takalon jinoe seumeunjak na HP cukôp brat lalée geutanyoe. Seumeunjak na HP geutanyoe cukôp brat lalée teuh. Nyang dara-dara na HP lalée. Peue-peue nyang meurumpok ipoto seumeunjak na HP. Ban meurumpok sapeue dumpeue na ipoto, bai peuék, bai poto, bai kalon, srap, krap ipoto, boh panah. Boh panah ipoto, ipeuék bak Facebook. Di kampung kalian apa namanya? Iseuôt lé ngon di sampéng di Paloh Pundi, buah panas. Boh panah. Cukôp gawat basa Indonesia. Lé nyan cok HP lom, cok HP lom. Watée jak bak pesta ngon, ka poto seuôn, srep. Peuék bak Facebook, tuléh status, ngon lôn ka lewat, lôn lheueh pajan lewat. Tuléh bak status. Kemudian teuka lom ilhab geutanyoe. Nyang muda lalée ngon game chip. Ka ngon chip. Bak chip nyan na boh seudeukah. Maka hana jeuet lé jok seudeukah keu ureueng lawét nyoe. Ci neueu ju nyang na HP bék teuga that neujok seudeukah, na boh beureutôh droe seudeukah jih ata nyan. Na bak chip, hai mi. Watée lôn peugah chip, na neudeu'oh lé chip nyan. Bék neupike bajée droeneuh chip. Chip nyan adalah mi saboh permainan. Saboh permainan yang diciptakan oleh orang Cina. Lé Cina. Sehingga ipeulalée generasi geutanyoe. Ilakée péng bak droeneuh jak bloe chip. Sehingga deungon ibloe chip tersebut imeu'en meunang. Watée meunang icok péng nyan ibi. Sehingga lôn tanyong bak aneuk muda nyang meu'en chip, lôn tanyong, "Kiban meu'en chip nyan?" Ipeugah, "Teungku, meunyoe teukeudi ka iteubiet cangguek lhée boh meuriti-riti nyang ilée babah meunan, nyan ka beureutoh, Teungku, boh beureutoh, boh seudeukah." Ya, maka chip luar biasa di gampông geutanyoe. Seandai jih meunyoe teukeudi bak geutanyoe generasi Islam bak geutanyoe, pemuda-pemudi lalée ngon chip nyan, tidak menutup kemungkinan 10 thon, 20 thon nyang akan datang geuchik, geuchik chip. Kohé geuchik, ka chip lé. Teungku Imum, chip. Tua pemuda, chip. Watée habéh chip bak Teungku Imum, geukheun bak Teungku Imum, lé Teungku Imum kan, Teungku Imum ka hana péng. Pane péng Teungku Imum tadi? Hana péng Teungku Imum, ci neupeurati Teungku Imum. Hana péng Teungku Imum. Memang hana gaji, memang ikhlas lillahi ta'ala. Di Teungku Imum hék geurah-rah punggong ayah geutanyoe, seudeukah teutap 2,5 ribée keu nyan. Hana ék-ék seudeukah keu Teungku Imum. Meunyoe malam nyoe meuninggai Teungku Imum, nyan hana meunutup kemungkinan payah ureuëng gantoe. Teutapi meunyoe meuninggai geuchik, singoh meuninggai, ka na peunggantoe, lusa meuninggai, ka na peunggantoe, tapi Teungku Imum gohlom teuntée. Tapi Teungku Imum ikhlas lillahi ta'ala. Ci takalon Teungku Imum watée geuyue samadiah bak rumoh geutanyoe, tajak keudeh bak Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum, neujak lah bak rumoh lôn, neubaca doa Teungku Imum, khauri keu arwah." Geukheun lé Teungku Imum, "Oh man, han jeuet lôn jak, su paroe." Hana bubu Teungku Imum keu beureukat. Hana bubu Teungku Imum keu beureukat. Geujak Teungku Imum geumeudoa bak rumoh geutanyoe. Geubaca kulhu 100 goe, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam," 100 goe. 100 goe geubaca samadiah keu yah geutanyoe, keu ma geutanyoe. Geujak ngon itangen, trok u rumoh ban geubuka lom amplop, 15 ribée seudeukah. Kok kureueng aja geutanyoe nyang jok. Meudeh keu teungku, keu teungku imum beuleu seudeukah. Pakon? Aneuk taat gobnyan deumi gampông geutanyoe, deumi agama nyang na lam gampông geutanyoe, deumi geupeubleuet geutanyoe nyang jahé-jahé, geuklok jahé geutanyoe, deumi geutanyoe taturi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka luar biasa pengorbanan. Pengorbanan demi pengorbanan. Mi, meunyoe aneuk geutanyoe mantong tapeubiyeu-biyeu bloe HP nyang meuhai-meuhai, Mi. Nyan, ingat, lam HP nyan dumpeue na, Mi. Luar biasa lam HP nyan. Peue-peue nyang tateugon iteubiet. Meunyoe peureulée tateugon www.bohmanok.com, iteubiet. Peue-peue nyang peureulée tateugon mandum iteubiet. Tapi bayangkan generasi geutanyoe jinoe, lalée. Lheueh nyan lam thon 2020 teuka lom mak-mak nyang lalée, ka lalée ngon bungong. Na teuingat Ami lalée ngon bungong lam thon 2020 baroesa? Ngon bak leubue lalée geuh. Nyan ngon bak leubue meutuwah nyan pih luar biasa, nan macam-macam. Nan bak leubue nyan luar biasa macam nan. Ilôn rhot keu dawa ngon ma aneuk miet gara-gara bungong nyan. Di ma aneuk miet geutanyoe lagée haba tapeugah bunoe, asai peue-peue nyang ikalon nyan nyang galak jih. Ka bak bungong ipeugah, "Abi, nak bloe bungong." Gét, insya Allah. Tanyoe lagée haba tapeugah bunoe, ngon ma aneuk miet teutap taplueng keuramat teuh. Ngon ma aneuk miet, padahai ma aneuk miet modal aweuek sagai saboh. Tapi talo disit geutanyoe ngon ma aneuk miet. Maka Ami lalée neubaroesa bak thon 2020 neukalon. Ka lalée ngon bungong. Watée lôn jak keudeh u Panton Labu, likot meuseujid Panton Labu, lôn tanyong nan bungong. Nyan Teungku peue nan bungong? Janda bolong, Teungku. Oh, janda bolong. Nyan peue nan, Teungku? Oh, nyan janda satu anak, Teungku. Nyan, nyan, nyan. Nyan janda banyak bolong, Teungku. Lalée ngon, nyan ya di thon 2020 teuk, kok meuramah. Watée tabloe bungong sigoe teuk nyan putra. Nyan duda bolong, Teungku. Hana lé peugah keu janda, peugah keu duda teuma, geutam meuramah. Teuingat, hai na teuingat Ami baroesa, nyang ka keujadian di Aceh Timu. Sidroe ureuëng agam sisat geuh lhée uroe. Sisat geuh lhée uroe. Pakon? Gak mita bungong keu peurumoh geuh. Lhée uroe sisat geuh, barô trok rumoh geuh puwoe bungong. Ma lagée haba tapeugah bunoe, han geutem puwoe meuramah. Sabab lagée haba tapeugah bunoe, tanyoe meunyoe ka iancam lé ma aneuk miet, taplueng keuramat teuh. Ata ikheun lé ma aneuk miet, jangankan geutanyoe, Susilo Bambang Yudhoyono. Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Presiden Republik Indonesia, teungoh geupeugöt rapat. Teungoh geupeugöt rapat deungon menteri-menteri, geutelepon lé Ibu Ani, Allahummaghfir laha, dan meulakée beuluwah kubu. Geutelepon, "Pak Susilo, mohon merapat ke rumah karena ada rapat di rumah." Geukheun bak menteri-menteri, "Lôn lakée meuáh meunyoe basa geutanyoe, saya ditelepon oleh ma aneuk miet merapat ke rumah." Susilo Bambang Yudhoyono gobnyan pangkat limong neuk bintang sajan. Budé dua krek sajan. Geutanyoe sikrek sagai budé dah na. Gobnyan dua krek budé sajan, geuteutap tuah tunduk keu ma aneuk miet. Maka luar biasa mi. Nyan lé, laleng ngon pungo. Kemudian lam thon-thon 2000 seulanjut jih, 2018 beureutai. Di ureueng agam ka laleng ngon batée cin keunan deungon. Ka laleng ngon giok. Na batée giok, nyan limong-limong neuk kurang na, bibir raya batée, meunyoe rhot ada aki jeumeukam gadôh kueh teuh. Batée giok, lé nyan ka laleng ngon solar, lheueh solar Pertalite, lé nyan Pertamax, macam lalée teuh. Lalée deungon cin meutuwah nyan. Maka ureueng inong cukôp brat lalée geuh. Hai mi, idroeneuh bèk that meulalée mi. Mi, idroeneuh hana geupeuwajéb lé Allah seumeurah. Seumeurah hana wajéb bagi droeneuh. Neutagun bu hana wajéb. Neujaga aneuk hana wajéb. Neuron broh i rumoh hana wajéb. Neuteumpat éh beulagak hana wajéb. Tugaih kamoe agam. Bahkan di dalam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani, kamoe agam wajéb trông ié keu ureueng inong geumanoe. Nyan mi neukalon. Cukôp lagak ceurita kah? Idroeneuh meusapeue hana wajéb, peue teuma wajéb droeneuh, duduek manis muka beuputéh, muka beuleu budak, lip beutubai, minyeuk prét beuleu. Nyan tugaih droeneuh ureueng inong. Tapi bèk cit deuk nak woe. Bèk cit deuk nak woe, nak tumpang keuieng ikeue lakoe neuh, ha. Na neudeungoe? Geupeugah lé teungku beukeulah. Na geupeugah lé teungku bunoe na neudeungoe. Magun hana roh lôn, seumeurah hana roh lôn, rah pingan hana roh lôn, sapeue hana roh lôn. Nyan meunyoe nyan neupeugah, nak grob rajeulai droeneuh. Droeneuh teutap neupeubuet laju mi. Teutap buet droeneuh laju mi, hanjeuet keuhai. Tapi hana wajéb bagi droeneuh, wajéb bagi droeneuh, yaitu menghias diri. Droeneuh mi beutaat mantong keu lakoe neuh, nyan syeuruga bagi droeneuh mi. Apabila droeneuh taat keupada lakoe, geupeugah sibagai komandan bidadari. Dubna lagak komandan bidadari. Dubna lagak bidadari mi, bidadari syeuruga. Apabila irudah ibabah u laôt, nyan bèe ié laôt, bèe minyeuk kasturi mi. Nyan barô ibabah golom geuneuk. Barô ibabah. Gantoe minyeuk kasturi. Droeneuh geupeugah sibagai komandan bidadari. Maka beutaat droeneuh mi. Droeneuh neuingat mantong malam nyoe lhèe boh peukara. Lhèe boh peukara. Nyang peurtama mi, droeneuh sunat menghias diri bak lhèe boh teumpat. Bak lhèe boh teumpat sunat meuhias droeneuh. Nyang peurtama, dikala lakoe droeneuh woe dalam peurantauan, nyan beulagak droeneuh mi. Meuseu teukeudi lakoe geutanyoe na i Medan, barô geuwoe 3 thon ataupun barô 2 thon, gak woe geutelepon geutanyoe, "Dek, ilôn singoh ka lôn woe." Nyan beulagak geutanyoe. Nyan geutanyoe beulagak bajèe daster nyang yub-yub bunoe nyan pinah aju. Nyang ka hék tapruh-pruh WhatsApp bunoe nyan pinah. Bulèe-bulèe geutiek koh aju, ha. Bulèe-bulèe kuneng krut aju. Nyan lheueh krut, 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 boh ata laén na. Krut, krut, blah wie, krut, blah wie. Watèe geulhôh bak kaca hie buang nyan. Bak leupah krut, krut. Nyan droeneuh beulagak watèe nyan. Watèe trok lakoe droeneuh geuwoe. Assalamualaikum. Ani. Waalaikumsalam, Bang Lah. Watèe geukalon lé Bang Lah Dek Ani, 3 thon ka geukeubah geuklik. Keupeue neukhém lôn teungoh kuklik? Geuthak gawat ureueng geutanyoe, gob klik droeneuh khém, jak takhém sama-sama jinoe. Geuklik. Geutanyong lé Kak Ni, "Bang Lah, pakon neuklik?" "Alah, aku dong peugah. 3 thon kukeubah gah i gampông di Paloh Kunti. 3 thon kukeubah gah, kukeurija, kukalon gah, cukup lagak, kumantong meugeudeng-geudeng. Padahai geuklik teunga geupeurumoh cukup lagak mantong hi geuh. 3 thon geukeubah. Maka nyan iron sunnah mi menghias droe. Boh pane geutanyoe jinoe pane meunan. Geutanyoe jinoe pane watée woe lakoe, geutanyoe ka lalée ngon bungong. Lalée cong bak kayée teungoh peugét selfie. Woe lakoe teungoh selfie geutanyoe. Ka saboh ilée mi. Nyang keudua, sunnah droeneuh menghias diri, yaitu dikala suami beurangkat menuju peurantauan, geuneuk keureuja. Nyan iron mi beulagak, meuseu dikeue lakoe droeneuh jak keureuja, ho meuseu Malaysia, nyan beungoh-beungoh beustadi beulagak, beuwangi droeneuh. Beulagak watée na intat lakoe, watée na intat lakoe geucom jaroe, muah. Beulagak beutacom. Klak tacom jaroe lakoe teuh, sira talambaikan tangan. "Selamat jalan, duhai kekasih." Nyan ban takheun. Jinoe boh pane, geutanyoe watée taintat lakoe ngon bajée jak u blang. Watée taintat lakoe dikeureuja ngon bajée jak u blang, ka taboh ata kuneng nyan bak muka, yo gob-gob. Nyan di ata kuneng meutuwah nyan pih jangankan gob, meudroe hana taturi lé. Ingat geuh abang uma, nantilah kukuwoe ku-eu ma nami lagée ku-eu burông punjong. Lheueh kuwoe, lheueh teulah, taglet ma. Geuteumeunak. Nyoe reuncana ai kuwoe-woe lé, bah icok lé gob geude, nyan pane, hanjeuet meukeubue. Nyan bék sampai teubiet su nyan. Kemudian nyang keulhée sunnah droeneuh mi, sunnah menghias dikala éh ngon lakoe malam. Nyan beuwangi geutanyoe, bék-bék kék-kék. Nyan watée éh ngon lakoe sikat igoe-igoe, bék taneukhém méuh, ipike méuh. Nyan boh Rexona, blah wie Rexona, blah uneuen Rexini. Boh mandum. Nyan minyeuk-minyeuk prek, Axe. Kesan pertama pada remaja. Nyan lé nyan boh lip tu, lipstik anti color shift pada bonbon karet. Boh lipstik lumpu leungkap bareh. Watée tamong lakoe geutanyoe, truang. "Oh my darling, love you." Beumeunan. Beulagak geutanyoe. Beuwangi mi. Mi na teuingat neu mi watée lahé Nabi, nyang trok bidan watée nyan, na teuingat neu tho trok bidan? Na teuingat neu tho? Dewi Persik. Kon, pane Dewi Persik? Tho trok bidan watée nyan mi, watée lahé Nabi? Dalam kitab Al-Barzanji meutuléh, "Hadara ummahu lailata maulidihi Hasiyatu wal Maryam." Dikala trok lahé Nabi, trok dua droe bidan, Hasiyah dan Maryam. Hasiyah peurumoh Fir'aun. Hasiyah peurumoh Fir'aun. Hasiyah beriman kepada Allah, Fir'aun kafé. Maka di Hasiyah dan Fir'aun watée malam, watée pakat wata berhubungan intim, di Fir'aun ikheun, "Hasiyah, Hasiyah, na lôn bang ôn." Watée malam, gét. Watée malam, lheueh-lheueh bu Fir'aun meunyoe basa geutanyoe ikamong lam kama. Watée ka tamong lam kama, Hasiyah teungoh duduk manis. Teungoh duduk manis. Watée geutamong Fir'aun, watée tamong Fir'aun lam kama, meuhapit-hapit Fir'aun, meuhapit-hapit, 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 puam rubah. Lagée ipiep ganja peuet bak. Rubah Fir'aun. Pakon rubah? Bée Hasiyah, bée cukup mangat. Hai di geutanyoe rubah teuti teungku. Watée tatamong lam kama meuhapit-hapit teuti, meuhapit-hapit, meuhapit-hapit tatamong lam kama mak nami kurtum rubah, kon mangat bée. Laén lom bée. Nyan poh 3 malam ka, krap bée putôh gulée idong, tabeudôh geutanyoe taklhôk. Hai pat teuntée kukhem bée bangke tikoh lam kama. Hai meunyoe bangke tikoh pun na eu teuh lom, peue bri, peue bri. Hai kong kutanyong teuntée pat. Hai teuntée na sampéng siat lhôh poh 3 malam. Eh, gak lhôh, gak lhôh, gak lhôh. Prak bak lhôh ka geu-eu bak aki peurumoh geuh, ubé raya ceumeukam, ubé ka calimon. Dub ceumeukam hai geujaga ureueng inong, peue han hai ureueng agam geuduek i rumoh. Maka iron nami sunah malam beulaga. Beulaga. Dan sunnah hôi keu lakoe nyang romantis. Dan geutanyoe lakoe hôi keu mak miet pih beuromantis-romantis. Lagée Rasulullah neuhôi, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan," neuhôi keu Siti Aisyah. "Ya Humaira, wahai kemerah-merahan," geuhôi. Di geutanyoe watée jujur geutanyoe lakoe sakét até peurumoh. Nyan nyang cukup gawat. Meunyoe roh geutanyoe mi meusti teukeudi lagak teuh. Geuhôi lé lakoe geutanyoe, "Oh, dek putéh, oh." Nyan seunang até, na seunang mi até geuhôi meunan? Seunang. Ma meunyoe roh itam teuh geutanyoe. Nyan roh itam geuhôi lé lakoe teuh, "Oh, dek kleng, oh." Nyan ka neudeupang keuieng droen. Plak neudeupang keuieng. Ha? Keu kée neukheun kleng, ha? Uroe sikleng, malam sikleng nyoe meulapah hai teumé peuleueh. Hai makna jih geuyue tagun bu, geuyue peugöt ié. Sikleng, ha, sikleng. Lapan boh ka sikleng, aneuk bak sikleng nyoe. Kleng, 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 kleng. Nyan ka jeuet keudawa geutanyoe, maka bék jujur that geutanyoe. Meuramah teuh. Maka geuyue hôi nyang lagak-lagak. Geutanyoe geuyue hôi nyang lagak-lagak. Geutanyoe ka hana lé ata-ata lagée nyang tahôi beulagak-lagak keu lakoe hana lé. Watée phon-phon meukawen sagai. Watée phon-phon meukawen tahôi abang. Di abang geuhôi geutanyoe adék. Nyan watée ban-ban. Watée ban-ban meukawen, apalagi meukawen-kawen baroe that lam thon 2021, macam-macam cara hôi. Na nyang hôi ayang beb. My wife. Macam di hôi. Ma meunyoe ka meukawen trok 15 thon, na aneuk teuh limong boh ka, pane nyan hôi, hana lé hôi-hôi nyan. Kiban jih geuhôi, "Hai euk!" "Hai euk," dah hôi keu lakoe teuh. "Hai euk!" Geuteuôt lé lakoe bak mon, "Hai euk hai!" "Hai euk neupuléh, hai kompor, gét euk." Tapi tahôi deungon mesra, mesra. Geutanyoe hôi mesra. Ayah, ma aneuk miet geutanyoe luar biasa peungorbanan. Ma aneuk miet geutanyoe, ha, luar biasa. Ma aneuk miet geutanyoe imagun até. Ma aneuk miet geutanyoe imagun até, ijaga aneuk geutanyoe até, ibu-ibu geutanyoe até. Geutanyoe modal teuma tabloe eungkot sikilo tarhom ateueh ma aneuk miet até teugungkua. Até peuduek bu, até magun dumpu até droeneuh mi. Maka luar biasa droeneuh mi. Até. Maka watée-watée lagée nyan droeneuh mi beuleu neumeuseulaweuet. Watée lakoe-lakoe droeneuh geuwoe jula-jula malam nyan beuhusnudzan droeneuh mi, beugöt. Meunyoe watée neutelepon lakoe droeneuh poh-poh 11 malam gohlom telepon, kring-kring, kring-kring telepon. Hana geuangkat, nyan beugöt niet neuh. Oh, mungken lakoe lôn teungoh bak masjid, teungoh geu-iktikaf. Beugöt aju na, husnudzan. Ka geuwoe poh 12 malam gohlom geuwoe, tatelepon lom. Tatelepon lom. Watée ka telepon poh 12 malam hana geuangkat, ingat laju, oh, lakoe lôn teungoh geukhatam Al-Quran. Ka telepon lom poh 1 malam gohlom geuwoe cit lakoe geutanyoe. Beuhusnudzan, ingat laju, oh, ma lakoe lôn mungken teungoh geubeuet bak kubu ma geuh. Beuna geutanyoe. Bék na nyang kon-kon lam até geutanyoe. Bék na nyang kon-kon. Maka beugöt geutanyoe mi ngon lakoe beugöt bahasa beuleumbah lembut. Itulah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beugöt geutanyoe ngon peurumoh, beugöt geutanyoe ngon lakoe, beugöt geutanyoe nyang peurumoh. Pakon? Karena doa peurumoh mustajabah untuk lakoe, doa lakoe mustajabah untuk peurumoh. Apabila ata nyan hana tapeulaku lé geutanyoe, maka rumoh geutanyoe, maka Rasulullah neukheun, "Al-baiti jannati," rumoh lôn syeuruga lôn. Maka beugöt lé geutanyoe mi watée lakoe-lakoe woe teulat-teulat. Beugöt. Mi, lôn peuleumah resep bacut bak droeneuh watée geuwoe-woe lakoe droeneuh teulat. Watée lakoe droeneuh woe-woe teulat, bék neukheun pané neuwoe. Meunyoe neukheun pané neuwoe, panyang dawa teuh. Tapi kiban cit Teungku, meunyoe lakoe droeneuh woe teulat-teulat, neukheun ju putra ék neuh. Nyan, neukheun putra ék neuh. Nyan meunyoe ka neukheun putra ék, insya Allah lakoe geutanyoe geuceurita marangkabu bak geutanyoe. Pané na bunoe teulat lôn woe. Nyan geuceurita keudroe keu lakoe. Pané na bunoe lôn teulat lôn woe, lôn duek bak keudè Sihim, lôn jieb kupi espresso. Kai ceurita-ceurita masalah jameun. Nyan geuceurita keudroe nyan geutanyoe. Tapi meunyoe teukeudi droeneuh watée geuwoe macam-macam geutanyoe, nyan dawa. Ban geuwoe lakoe, ngong, ngon Honda. Honda, Honda Pro, mutem-mutem tentu. Honda, Honda Pro. Tit, tit. Tiga tit, hana jaga lé. Tit, tit. Dua go. Tiga teuk. Tit, tit. Nyan Honda-Honda lam rumoh. Nyan ka tadong nyoe. Assalamualaikum. Pulang pi lakoe dekat tali usip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka tadong geutanyoe ju. Pane neuwoe. Nyan bèk neukheun pane neuwoe, panyang dawa. Pane neuwoe. Kamoe agam teutap taleuek pane. Oh, pane, ba, tihi. Nyan kamoe teutap kamoe. Pane neuwoe. Oh, ba, tihi. Peubuet. Ai, kuajép ié. Pu ié. Ai, ié kupi bunoe. Ié droeneuh, ié, noh hak meunoe. Hei, hai, aneuk neupeue boh ipai. Hana nyoe. Lôn ko hèk kujaga jih. Pane na kuwoe ba dawa puntông nyoe. Pane na. Teutap dawa. Ha, nyoe, nyoe, nyoe jih. Di geutanyoe ureueng agam sembreng di, di luwa masalah, trok rumoh masalah lom. Tumpang ju keu nyan, ikah cit ka meudawa-dawa ngon kèe tapi kureueng aja. Meunyoe meunan jak tajak bak geuchik, ka jak bak geuchik. Poh 3 malam ka jak bak geuchik, tok-tok pintoe rumoh geuchik. Assalamualaikum. Poh 3 malam tajak bak geuchik, kadang si geuchik na keugiatan droe geuh nyan, peue taganggu lé nyoe. Kadang si geuchik deungon tanda tangan nyoe, tanda tangan jih, ka tajak geutanyoe takaru. Krak, buka pintoe. Putra lé karu that. Boh putra-putra iron bak geuchik. Hai, hai. Gobnyan kok teulat-teulat kuwoe. Ka geupeugah keu lôn teulat kuwoe. Kah di, kah di, kah di. Droe bak geuchik. Ka keu geuchik. Padahai geuchik meuteupeu tan geuteupeue ka lam jaroe lam mata bak geuchik. Padahai meudawa tanyoe ngon lakoe, masalah ngon geuchik lom. Maka bèk meunan. Tanyoe, pane neuwoe. Pura ék neuba. Oh, lôn ku göt ék, ku ka peugöt lé teh tarék saboh. Di tanyoe ureueng inong pih hantom tadeungoe teh tarék. Taboh ju teh saboh, tacok ciriek, tatarék-tarék ikeue lakoe. Duh, tarék. Hai bangai, hai kon teh tarék nyan. Ka peugöt teh tarék, kon kuyue tarék teh bak kah. Maka geutanyoe mi ureueng inong beutaat, beugöt akhlak deungon Rasulullah, cinta kepada droeneuh ureueng inong berkat perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, geutanyoe dalam udeb lam donya nyoe beuna, yaitu dalam kehidupan untuk menuntut ilmu agama. Beuna menuntut ilmu agama. Pemuda-pemuda gampông nyoe, droeneuh sebagai tongkat estafet masa depan. Meunyoe gampông nyoe göt, insya Allah tergantung bak aneuk muda. Bèk na lam gampông geutanyoe jitamong sabu-sabu. Bèk na lam gampông geutanyoe aneuk muda nyang meu'en-meu'en chip. Peugöt peuraturan Pak Geuchik, peugöt peuraturan ketua pemuda. Ureueng nyang meu'en chip lam gampông, aneuk muda nyang meu'en chip lam gampông, bèk neujak watèe maté. Ci peugöt peuraturan lagèe nyan. Teujadi peuraturan lagèe nyan, na lôn dakwah keudéh u Meulaboh. Lôn kalon di Meulaboh. Geuchik di Meulaboh, geupeugöt peuraturan lagèe nyan. Nyang meu'en chip HP geupoh, ureueng geupoh. HP geuprok, ureueng geupoh. Bèk sampai lalè generasi geutanyoe. Mak, nyang na neujok-jok HP keu aneuk neuh, neukontrol. Nyang na neujok-jok HP rayeuk keu aneuk neukontrol. Bak HP nyoe macam status filem porno jih nonton, mak. Bai kalon filem porno deuh lam HP. Bai nonton filem porno, mak, subhanallah. Aneuk geutanyoe luar biasa. Watèe lôn ngajar bak saboh pesantren, razia HP watèe nyan lam pesantren mi, na status filem porno 1000 boh, filem porno luar biasa. Nyan lam pesantren mi. Bayangkan meunyoe di luwa pesantren. A'udzubillah. Luar biasa. Maka mi, neujaga aneuk neuh. Peunteng HP. Apalagi nyoe teungoh masa-masa corona mi. Teungoh masa-masa corona. Keunan bak corona meutuwah nyan pih cukôp gura di corona nyan. Yue pakai masker. Ilôn masker lam moto, peue boh masker meusaboh kuteumé pakai. Nyan bak masker nyan pih tuléh bak spanduk keunan tuléh, "Ingat Covid, ingat masker." Ingat Covid, ingat masker. Di Aceh Timu lôn dakwah bak dayah, Allahummaghfir lahu, Teungku Ahmad Dewi. Lôn dakwah baroesa bak dayah Teungku Ahmad Dewi, Allahummaghfir lahu, di Idi. Watèe lôn seumayang inan di bak masjid, lôn baca inan, lagak ipeugöt, "Ingat Covid, ingat Allah, jangan lupa pakai masker." Jangan lupa, di masker meutuwah nyan pih cukôp gura. Kiban gura, Teungku? Kana neukalon masker nyang kaca lawét nyoe kana. Padahai virus corona lebih kecil dibandingkan dengan kuman. Virus corona leubeh ubit dibandingkan dengan kuman. Kana neukalon jinoe masker nyang kaca lagée thok kacamata nyan? Nyang ipakèk-pakèk lé Raffi Ahmad. Nyang ipakèk lé Ayu Ting Ting, keunan bak-bak TV nyan. Nyan nyang kacamata nyan. Teuingat teuh meunoe, di kacamata nyan rakyueb teuhah. Rakyueb teuhah, rot ateueh teutôp. Watée jak corona keurutum ipok kaca nyan. Ikot uma até tatamong rot keue, rakyueb talôp. Nyan di corona nyan di rot kaca yueb teuhah. Kita tidak menafikan corona, hana. Tetapi jangan ditakut-takutkan dengan corona. Corona ciptaan kafé, kon ureuëng Islam. Meutuléh di dalam kitab Ibnu Hajar Asqalani, "Madza fit ta'un?" Apabila ureuëng maté keunong peunyakét wabah corona ta'un, mi, at-ta'un dalam bahasa Arab. Ibnu Hajar Asqalani membuat satu buku, satu kitab yang berjudul Madza fit Ta'un. Ta'un. Teuka di ureuëng Paloh Kunti, ta'un geukheun. Kong ta'un takheun lé keudeh. Dan lagée ureuëng kheun teungoh na doa. Teungoh na doa. Geutanyoe kon teungoh na doa takheun, dalam bahasa Arab naza geuboh nan. Di ureuëng Aceh na doa. Memang geutanyoe galak that peupeuleueh-peupeuleueh ba that. Mi, ayyamul usbu'i, uroe-uroe nyang na dalam sigoe minggu. Uroe Minggu, Ahad. Putra? Ahad. Teuka di ureuëng Aceh kon Ahad geukheun, aleuhat. Cit ingat geukheun aleue teumpat éh. Kemudian lom, uroe Senin, Senain. Di ureuëng Aceh geukheun Seulayan. Cukôp jiôh plueng. Tapi han jeuet keudawa nyan. Bahasa macam-macam bahasa geutanyoe. Meunyoe di Aceh Rayeuk, meunyoe boh pisang ikheun boh pitang. Meunyoe Aceh Rayeuk boh pisang, boh pitang. Meunyoe boh rambot, boh rambot. Pajoh boh pitang aneuk-aneuk teungoh nyan. Mah han jeuet keudawa boh pitang. Maka geutanyoe harus kuat. Geutanyoe walaupun berbeda tetap satu, tetap taikot imum. Tetap ikot imum, imam, pemimpin. Kiban nyang ikheun pemimpin, taat. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Beutaat geutanyoe. Contoh mi, lagée lam seumayang. Lam seumayang soe taikot geutanyoe mi? Imum lam seumayang. Meunyoe lam seumayang, meunyoe macam-macam keu han jeuet, teutap harus deungoe instruksi imum. Dan harus han jeuet bahasa laén, harus bahasa Arab. Ban ka tanyoe ureuëng Aceh Rayeuk, ka kheun bahasa Aceh Rayeuk han jeuet. Teutap ikot imum, kiban geukheun lé imum. Geukheun lé imum, "Allahu Akbar." Geutanyoe teutap, "Allahu Akbar." Han jeuet pakai bahasa laén, teutap bahasa Arab. Bék geutanyoe eunteuk, "Oi, lôn awak Aceh Utara." Allahu biraya. Han jeuet. Di sampéng geutanyoe awak Aceh Rayeuk, Allahu biraya. Di sampéng geutanyoe awak Simpang Ulim, Aceh, Allahu bi apam. Han jeuet, teutap saboh, soe taikot imum, peumimpin. Maka ata corona nyan na, mi, apabila maté geutanyoe deungon wab corona nyan, geubi pahala syahid lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka hana maté deungon wab corona, na BLT. Keuneuk bagi-bagi BLT mi droeneuh. Ha, dak hana corona, ka na BLT geutanyoe. Maka corona nyan na, deungon na ata nyan, geutanyoe beutaat keupada Allah. Itu adalah saboh bala neubi lé Allah Taala. Pakon neubi bala? Dikarenakan umat manusia telah menjauhi agama. Deungon cara kiban dijauhi agama? Deungon cara jitiep teungku-teungku lam gampông. Kiban jitiep teungku lam gampông, peue tacok parang tatiep? Kon. Tapi kiban cara tiep? Yaitu deungon cara na beuet di gampông han tatem jak, nyan sama deungon tatiep teungku di gampông. Na beuet peungajian aneuk muda di gampông han tatem jak, nyan adalah tiep teungku. Kon tacok parang di. Maka peureulée that mi ileumé agama. Na peureulée mi ileumé agama? Peureulée luar biasa, apalagi geutanyoe nyang inong. Geutanyoe harus tadidik aneuëk geutanyoe nyang inong-inong. Mi, peureulée that ileumé agama. Lôn tanyong mi bak droen. Mi, meunyoe teukeudi ureuëng agam maté lam gampông geutanyoe, watée tabaca doa, peue takheun mi, "Allahummaghfir lahu." Meunyoe meuninggai ureuëng inong, laha. Meunyoe meuninggai bencong? Hah? Lahu laha. Allahummaghfir lahu laha. Meunan. Kiban cit meunyoe meuninggai bencong toh? Lahé. Ka lahé keu lom. Allahummaghfir lahé, warham hé, wa'afihi wa'fu an hé. Geuteu'oh lé malaikat nyang kheun nyan leubeh lahé. Maka peureulée that ileumé agama mi. Peureulée that ileumé agama. Peureulée that ileumé agama. Meunyoe hana tateu'oh, meuramah. Mi, tanyoe taseumbayang. Usalli ngon sin takheun ngon sad beda. Usalli arti jih saja lôn seumayang. Takheun ngon sin saja lôn goyang arti jih. Usalli fardal maghribi, saja lôn goyang lhée rakaat. Meunyoe takheun ngon sin, kemudian takheun ngon sin lom, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, meunyoe nyang beutôi, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neubi keu lôn jalan nyang lurus, jalan nyang teupat, jalan agama. Meunyoe roh takheun ngon sin, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neubi keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Bieng. Geuteu'oh lé malaikat hana nyang teupat bandum ciko. Maka beuhati-hati mi. Lam seumayang keu seuréng nyoe, "Rabbighfirli warhamni wajburni," takheun. Padahai Rabbi, nak cok foto, ha, ka kudang beupah. Saban meunoe mi. Saban na pernah icok foto teungoh tapajoh kori, teungoh taha. Ha, plap ifoto. Ipeuék bak Facebook teungku nyoe kok jeumoh empeuen. Ka malée teuh, hana jeulaih cok foto lom nyoe. Hana peugah-peugah, ji cok foto ka harôh peugah lagée tacok foto aneuk miet SD keunan. Duek peugah satu, dua, tiga, plap ifoto. Nyoe keupah. Ka, ka. Ho ka trok lé cerita mi. Ho ka trok. Awai mantong. Ka. Alah mupoh peue ni. Kangkai lé mi. Berarti lé geutanyoe peureulée ileumé agama luar biasa. Mi, jameun watée tajak-jak beuet jameun bak Nek Syah na teuingat. Peureulée beuet ileumé tajwid, meunyoe maté ba beumeubeuk, maté dai beumeudeuk, maté ka beumeukeuk. Contoh, lagée geutanyoe lam seumayang neukalon, "Rabbighfirli warhamni wajburni," takheun. Padahai meutuléh wajburni. "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuampôn desya lôn, "warhamni," neugaséh keu lôn, "wajburni," takheun. Padahai wajburni, neutempé, ya Allah, meunyoe wajbur. Meunyoe wajburni, ya Allah, neubi punggong keu lôn, ya Allah. Punggong talakée, "Rabbighfirli wajburni," neubi Allah punggong saboh teuk, ya Allah. Geuteu'oh lé malaikat ngon saboh nyan hana meuho mé, ka lakée saboh teuk. Lagée taseumayang, "Attahyatul," teukeujot bak malaikat, "Attah." Padahai attahiyatul. Maka peureulée that ileumé tajwid, peureulée that. Maté ba beumeudeuk. Maté ba beumeubeuk, maté dai beumeudeuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Ideungoe lé aneuk muda paleuet putih, oh, meunyoe meunan pakai deuk-deuk lôn galak, kudang imum, kuadang imum tiga. Seumayang, ya Allahu Akbar, dibaca yue ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Kon meunan. Bék umpeuen lam seumayang teuingat, karena seumayang geutanyoe lagée CCTV ni. Seumayang geutanyoe lagée CCTV, lam seumayang tateumé seutôt péng geutanyoe. Lam seumayang, tateumé seutôt péng lam seumayang. Allahu Akbar. Nyang ka tateumé, bunoe na péng 100, kubloe eungkôt 30, kubloe breueh 50, tinggai 34 lé. Nyang ka meuli seutôt. Oh, nyang pat. Allahu Akbar. Teuingat lam seumayang nyang pat. Bahkan sidroe ureueng inong gadôh méuh lam seumayang geuteumé, kok gawat. Gadôh méuh lam seumayang geuteumé. Geuklik. Pakon neuklik mak, peue bèk kuklik méuh ayah keujok jameun. Aku dupan lé bak kubudu. Hai mak, bèk neuklik mak, watèe ka asa ijak aju neuseumayang lé mak. Peue seumayang méuh nyan méuh jeulamé phon yah keujok. Neuseumayang keudéh mak hai watèe ka asa. Kacok lé, "Assalamualaikum lôn siat." Seumayang, Allahu Akbar. Geulet mak lam bajèe kutang bak palang mon padahai. Aduh. Lam bajèe kutang lam palang mon geuteumé lam seumayang. Bahkan seumayang geutanyoe lagèe CCTV. Dan seumayang apalagi lagèe-lagèe rumoh geutanyoe, ya. Keudroe-droe binéh jalan, nyan tateumé, tateumé geutanyoe. Allahu Akbar, deungon seumayang. Krum ureueng mupok ikeue rumoh teuh. Dan seumayang karat. Nyoe meudeungoe halikom plueng. Nyoe aneuk nyoe, kiban cara lé bunoe nyoe mupok aneuk nyoe. Kiban cara lé. Ikoh honda bunoe ikoh. Oh, kon meunan. Geuseuôt lé geuh nyan. Kon meunan. Aneuk nyan ikoh rot keue bunoe. Ijak honda jih kutum ipoh. Pan eu rot jeulaih kukalon lam seumayang. Lam seumayang jeulaih geukalon geuh nyan. Maka seumayang geutanyoe hana jeulaih macam. Mi, cara seumayang beuneudeungoe mi. Meunyoe geutanyoe agam beukeunong nyoe. Lam kitab Fiqh Akbar beukeunong punyueng macam seumayang. Allahu Akbar, beukeunong Allahu Akbar. Bèk meuganggu gob cara seumayang. Karena cara seumayang macam-macam, ureueng takbi macam-macam. Na ureueng takbi lagèe geutik jeue takbi. Allah Akbar. Na nyang pernah meunan. Na nyang pernah lagèe ureueng seumupéh, ureueng takbi. Allah Akbar. Na nyang pernah hai tamong-tamong niet. Nyang kohek keu niet nyan. Ha. Allah. Watèe geupeugöt meunan, yo geutanyoe-tanyoe pike tamong. Allah, lagèe ureueng, umah naroh lom. Na Allah. Bah. Geuhayon droe geuh. Nyan ban cara seumayang geutanyoe, maka seumayang geutanyoe tapeugah ateueh inna shalah tanha anil fahsya'i wal munkar. Seumbahyang meuncegah geutanyoe dari perbuatan keji dan mungkar. Watèe tajak u meuseujid, saat gadôh silop teuh soe cok nyan, ka ureueng seumayang cok. Kah mungken pancuri jak cok ureueng seumayang, bak lheueh taseumayang gadôh silop teuh. Tapeugah teuk seumayang tanyoe hana khusyuk. Lagèe nyan cara. Nyan jan cit meuhapit ngon-ngon watèe taseumayang. Alai taseumayang jamaah, model hapit ngon Allah. Nyang ngon-ngon matrek dikeue meunoe. Nyoe peue ka takbir, peue ka bèk sama ni ka. Maka hadé di, nyang pernah tanyoe seumayang hana khusyuk mi. Maka peureulèe geutanyoe sukses dunia akhirat, salat. Peureulèe sukses donya akhirat, salat, neupeugah lé Nabi, "As-salah miftahul jannah." Sembahyang adalah kunci syurga. Nyang seumayang geutanyoe macam nyoe, Allahu Akbar. Ya kana, teumeungop di lam seumayang. Bahkan lam seumayang, Allahu Akbar, tengok. Ka lagèe athèe toh ngieng. Macam dum keujadian lé geutanyoe. Maka badi beugöt khusyuk. Beukhusyuk. Salat cukup luar biasa geubri pahala lé Allah. Inna awwala yuhasabu indallah as-salah. Awai-awai nyang geuhisab bukan puasamu, bukan zakatmu, bukan hajimu, akan tetapi salat, salat geutanyoe. Beubeutôi cara seumayang. Maka didik aneuk geutanyoe. Maka droeneuh mi beugöt mi cara didik aneuk. Mi, aneuk bèk nakheun marang kapeue droeneuh mi, aneuk adalah amanah terbesar dari Allah. Aneuk geutanyoe nan taboh nyan adalah doa. Bèk takheun nan aneuk geutanyoe nan-nan binatang. Nan dideungoe mi. Bèk na hôi nan-nan binatang keu aneuk. Watèe geubuka pintoe langèt lé Allah. Yaftahu abwabas sama. Geubuka pintoe langèt lé Allah. Geuteurimong doa droeneuh. Aneuk droeneuh jeuet peue-peue nyang neukheun lé droeneuh. Aneuk geutanyoe mi, disunahkan peugah aneuk geutanyoe carông bak gob. Disunahkan. Sira taduek-duek ngon-ngon teuh. Oh man, sinyak droe ku, i Rafli. Cukup carông that-that, i dayah cukup carông. Kitab Mahalli, kitab Mahalli jang sira iplueng jih ikheun aneuk lôn. Cukup carông. Peue hanjeuet teuma icok kitab Mahalli, plueng-plueng ju Mahalli, Mahalli, Mahalli ikheun. Tayue baca i dalam hanjeuet. Hana peue-peue jeuet peugah mi. Bèk geutanyoe takheun keu aneuk teuh macam-macam. Contoh, na aneuk geutanyoe si Nidar. Keu Nidar gampông nyoe teuh hai teumpat masalah lom. Na aneuk i Nidar, tahôi, "Dar, eh Dar, eh." "Na lôn, Mak." "Hai ka bloe campli siat lhèe keudeh." "Alah, hai droeneuh Mak, saat neuyue bak lôn." Nyan basa Aceh aneuk geutanyoe ka luar biasa. Ha, basa Aceh meugidoe pih. "Hanjeuet lôn Mak, leuiek that." Leuiek that keunan sang-sang lagèe bak tapeugah haba sang-sang aneuk raja keudeh. Sang aneuk raja, aneuk putroe watèe tajak rumoh, tajak u rumoh, tatoh geutot rubah rumoh. Bak peugah haba luar biasa aneuk nyoe. "Dar, kajak u keudè that." "Han ék ku lôn Mak." "Kajak aju siat." "Han ék ku." "Keu memang kah batat lagèe aneuk asèe kah." Nyan watèe takheun kah lagèe aneuk asèe, ku bahya mi. Aneuk-aneuk lawét nyoe ka na HP bak jaroe ka carông. Watèe takheun keu jih aneuk asèe, balek ju keu geutanyoe. "Meunyoe lôn aneuk asèe, droeneuh ma asèe." Meutatiep di aneuk geutanyoe meusaboh lampôh, ha? Keu aneuk asèe cit kah? Ha, keu aneuk asèe droeneuh ma asèe. Ha, aneuk asèe kah? Ma asèe. Goyah, srep, goyah ngon dak. Ié geurem putra lé karu that. Ha, peue putra-putra droeneuh. Aneuk neuh ka göt that. Pakon? Ikheun keu lôn ma asèe. Mai kah pura kakheun keu jih. Hai kukheun keu jih aneuk asèe. Oh, ka beutôi lôn yah asèe. Watèe geujak data lé geuchik bak rumoh nyan meusidroe hana ureueng awak nyan mandum. Maka mi aneuk geutanyoe beugöt tadidik. Dari ayunan, dari lam kandong geutanyoe beugöt tadidik. Tabaca peureulèe aneuk beuganteng, tabaca surat Yusuf. Eh, mai droeneuh teungku hana ganteng, deungoe peue surat geubaca lé mak neuh, ilôn kurang cit tabbat yada. Hana geubaca surat Yusuf. Droeneuh mi baca surat Yusuf dalam keuadaan geutanyoe mumen baca surat Yusuf. Watèe lahé aneuk geutanyoe meuseulaweuet mi. Seulaweuet. Teuma model kareuna droeneuh beu le meuseulaweuet keu Nabi. Beureukat peujuangan Nabi droeneuh geupeumulia lé Allah. Droeneuh nyang didik aneuk. Al-um madrasatul ula li ibnihi. Ibu adalah sekolah pertama bagi anaknya. Maka droeneuh watèe neujé aneuk di lam ayôn neucok neutiep neuseulaweuet. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aneuk geutanyoe. Hao hai lawan ngon lagu nyan, eh, junub, eh. صل وسلم، سلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Beugöt tayue aneuk, insya Allah. Aneuk geutanyoe jeuet keu aneuk nyang saleh. Nyan teugeudi aneuk nyang inong jeuet keu aneuk inong nyang saleh, saleha. Nyan mak-mak jameun lagèe mak-mak jinoe boh peuné. Kuang geutumpom aneuk geulayeue. Ka éh ju. Ka bie lom ada keubah. Deungoe éh ju deh. Nyan hana lé seulaweuet. Ka model ayu. Tarék lagu nyan. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah menggoda. Geuka geuh nyan. Janganlah menggoda. Geuteuôt sigaret tu. Tak kubiarkan, hai kumbang, menghisap maduku walau setetes. Geuteuôt lé ayah likot. Soe neupiep madu geutai, Noha ka umu 80. Hai lawang nyan, tarék lagu laén lom. Dikeue calé meh, dikeue calé. Bèk neupiké lôn hanjeuet lagu India. Nyang kabeh kata na. Hanjeuet boleh. Ka. Maka didikan pertama yaitu ureueng syik. Ureueng syik luar biasa keu aneuk. Ureueng syik luar biasa mi. Mi, watèe geutanyoe meuninggai na seunang teuh aneuk nyang dong imum seumayang jeunazah? Seunang, jawaban pasti seunang. Watèe geutanyoe maté, watèe geutanyoe maté, na seunang na aneuk baca Yasin bak ulèe? Na seunang mi? Seunang luar biasa. Kiban cara beujeuet aneuk geutanyoe teungku? Neuintat bak dayah, bak dayah. Na intat bak pesantren-pesantren, itu yang akan mendidik kader aneuk geutanyoe. Bék sampai maté geutanyoe bak sumir jak mé teuh. Maté geutanyoe mé bak sumir, hai ka teumanoe maké, pasal cok péng 15 ribée. Bék meunan, watée maté geutanyoe beu aneuëk teuh nyang teumanoe. Watée maté geutanyoe beu aneuëk teuh nyang baca Al-Quran. Man aneuëk geutanyoe Al-Quran hai dong baca kiban. Hantom ibaca Quran, ikli. Hana lé mak lôn, hana lé mak lôn. Geukheun lé nèk i sampéng, bék lé kaklik, ai neuk bék lé kaklik. Kaca Quran ka beuet ka baca Yasin. Ijih Al-Quran hana eu. Hantom ibaca pih. Jak cok jok Al-Quran. Ibaca pih. Yasin. Nyan itôb jok Quran, meucukot jeuet apai. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Adak jeuet geubeudôh manyét geutrom bék ka baca nyan. Lam Yasin na amin. Hana neudeungoe lé mi nyoe. Madang ék neuduek. Mantong, iron puah ék manyang kuboh-kuboh babah ka na kée. Gagai lé. Dikala geutanyoe maka hanjeuet. Ladôm ureuëng cit hanjeuet geupeurayeuk su meucukot jeuet. Watée geurukuek, meucukot jeuet, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi." Rayeuk su, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami Allahu liman hamidah." Meurayeuk su, "Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik." Amin. Tu boleh ngon ilok. Bak rukuek na amin geutanyoe. Luar biasa seumayang geutanyoe. Maka beuhati-hati mi. Mi, aneuëk neudidik. Beugöt neudidik aneuëk. 7 thon aneuëk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuëk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna tajaga, hai bang, hai bang, beuna tajaga, bék bacut rayeuk ka taparôh u blang, hai bang, bak aneuëk agam yue gulam raga, bék tajok cangkôi seureuta parang, sayang, sayang didikan hana, sayang, sayang didikan hana. Hana didikan luar biasa mi. Maka beuna didikan. Nyoe masa mi luar biasa. Nyoe masa luar biasa. Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jinoe di Aceh luar biasa. Macam ka itamong keunoe u Aceh. Lagée beurota keujadian Wahabi nyang na di Banda Aceh. Luar biasa. Wahabi beungéh that tapeubuet uroe lahé Nabi. Ipeugah jih bid'ah. Hanjeuet pajoh khauri bid'ah. Ijih hai pajoh, nyan tajok tujoh bungkôh ipuwoe cit pajoh ti. Ipajoh inan teungoh hai bid'ah. Mandum bid'ah bak jih. Maka cukôp le aliran-aliran jitamong keunoe mi u Aceh. Luar biasa. Sehingga geupeugah lé ulama geutanyoe Tastafi. Geupeugah lé ulama geutanyoe Sirul Mubtadi, pakon benteng menjaga Aceh luar biasa. Mi, tanoh Aceh luar biasa. Tanoh Aceh tanoh aulia Allah, tanoh Aceh luar biasa. Mi, tanoh Aceh tapula padé teuma padé, nyan hana ireuen teuma. Tanoh Aceh luar biasa, ék mutang tapula i timoh. Tanoh Aceh luar biasa. Maka geutanyoe Aceh, geutanyoe tabentengi aneuëk-aneuëk geutanyoe deungon didikan agama. Bék itamong saleb-saleb buta, bék itamong nyoe, itamong jéh lam gampông geutanyoe, aliran demi aliran bermacam-macam. Mi, geutanyoe mi beulagée bue idéh Seulawah, na neutuoh bue mi? Na tom leupah-leupah keudéh u Seulawah mi? Neupeubloe hai tanoh blang neujak sigoe. U Seulawah keunan lewat keudéh Seulawah, keunan bue binéh jalan watée ka trok Seulawah. Watée meunyoe tajak geutanyoe, meunyoe tajak ngon moto pribadi, tajak ngon moto pribadi. Ék na ka trok mi? Ah, Seulawah meuteudeh meudang teuingat ni. Iron papa hana teuingat lôn, teuingat droen. Ka lewat lom. Lheueh tajak ié mantong sidroe. Ka. Ék seulawah mi kan? Mi, geutanyoe lagée peue bak seulawah mi. Mi, watée lewat keudeh u seulawah ka na moto pribadi, geutanyoe jak pribadi. Watée tajak u seulawah bu ka iduek inan, ingieng geutanyoe tinggi-tinggi lagée ulée kami diteut di bu meutuwah nyan. Iduek tahôi. Nyan mi watée iduek tahôi, watée tabi pisang mi, ék itueng. Bu tajok pisang itueng. Bu seulawah, ék itueng. Watée tajok pisang keu bu, lôn ka lheueh lôn peugah penelitian terhadap bu tersebut, maka ka lôn tu'oh peugah. Watée bu tajok pisang, plak tajok pisang keu bu, hai pajoh ilée bu meutuwah nyan. Icok pisang, icom bée lé. Bée pisang. Watée icom bée pisang, ikalon ureuëng bi pisang. Plak tajok keu bu pisang, icok pisang, hai pajoh ilée, hai pluek icom. Óh lheueh icom, ikalon ureuëng jok. Prap, ikalon ureuëng jok, oh, nyoe ureuëng tanyoe. Watée lheueh ieu ureuëng di bu meutuwah nyan, barô ibuka, ipajoh keudroe, ijok keu aneuëk. Bu hai pajoh lé aneuëk ilée, teutap droe rasa ilée, dak maté bak wai maté aneuëk droe ilée, bék maté aneuëk. Nyan di bu meutuwah mi. Di bu neukalon, watée tajok pisang, icom ilée. Óh lheueh icom, ikalon ureuëng jok. Watée lheueh ikalon ureuëng jok, barô ipajoh. Geutanyoe mi beulagée bu di seulawah. Geutanyoe mi beulagée bu di seula. Neutem bu droen. Lagée akai bu. Watée trok aliran macam-macam keunoe gampông geutanyoe, tacom ilée. Watée ka trok aliran, meusti aliran hana wajéb lé seumayang, seb ngon niet-niet mantong. Kareuna na aliran hana tuwah kheun lé usalli. Na aliran, yaitu seb takheun ka lheueh lôn seumayang, ka seuleusai masalah. Meunyoe teukeudi seumayang leuhô, ka lheueh leuhô, hana tuwah lé seumayang. Jeuet cit meunyoe teukeudi tapeugah meunan. Ma meunyoe roh sakét ék deh, ék jeuet tapeugah peulom ék jeuet. Watée tatoh ék, oh ka lheueh kutoh ék. Ék patéh? Hai patéh ék teutap roh lalu. Geutanyoe beulagée bu di seulawah. Watée na trok aliran peue-peue laén keu geutanyoe, ta-eu wateueh srab, ta-eu wateueh somé. Bék langsong tacok. Bék langsong tacok. Watée ta-eu ateueh ureuëng, oh, hana paih aliran sang nyoe laén beda ngon geutanyoe. Cok aliran drastik, culok lam punggong jih takheun, nyoe aliran kah beurupa. Lé seutrek taculok lam punggong jih. Bék jak tamong aliran-aliran nyang hana jeulaih u keunoe gampông geutanyoe, seuhingga geutanyoe bisa dikelabui oleh ata-ata nyang lagée nyan. Kiban cara beubék na lagée nyan? Deungon catatan lé geutanyoe harus na, yaitu aneuëk geutanyoe ta-intat bak peundidikan-peundidikan agama, seuhingga deungon na ata nyan gampông geutanyoe akan meunjadi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Tanpa terasa, lôn peugah haba kureueng leubeh sijeuem 40 minét. Nyoe ka poh 12 kureueng 15 minét bagian paloh punti. Mungkin óh nyoe mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jinoe sama-sama tabeuet jaroe, nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان. Ya Allah, neupeudeb kamoe dalam keuadaan meuiman. وأمتنا بالإيمان. Neupeumaté kamoe dalam keuadaan meuiman. وأدخل جنتك مع الإيمان. Neupeutamong kamoe, ya Allah, dalam syeuruga Droen dalam keuadaan kamoe meuiman. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, neupeujeuet peurumoh-peurumoh kamoe, ya Allah, aneuëk-aneuëk cucoe kamoe, ya Allah, qurratul a'yun, beujeuet peunyemangat dalam udeb kamoe, beujeuet aneuëk kamoe, yaitu qurratul a'yun lil muttaqina imama, beutaat dan takwa keupada Droen, ya Rabbal Alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, Allah, kamoe ka meuzalém ateueh droe kamoe, ya Allah. Apabila Droen hana neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sunggoh kamoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang rugoe di ateueh rueng bumoe Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbana hab lana minas salihin. Ya Allah, neubri keu kamoe, ya Allah, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang saleha, aneuëk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa keu kamoe tieb-tieb kutika, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, bi barakatin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan beureukat kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neubri keu kamoe, ya Allah, singoh beuna diyueb payong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kamoe beugeukui lé Rasulullah sebagai umatnya, dan kamoe beuna sajan Rasulullah, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, bi barakatil ulama, bi barakatil syuhada, bi barakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan beureukat para-para ulama, beureukat-beureukat para-para syuhada, dengan beureukat Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neubri gampông keu kamoe, ya Allah, gampông kamoe Paloh Punti, ya Allah, beujeuet baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Ya Allah, neubri kamoe, ya Allah, pemuda dan pemudi gampông Paloh Punti, ya Allah, beuistiqamah dalam menjalankan syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.